V spoločenskej sále Strednej odbornej školy na námestí svätého Martina sa 13. apríla uskutočnil vzdelávací seminár. V rámci projektu Prehlbovanie profesijných zručností pedagogických pracovníkov ho pripravilo Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie v Holíči. Ja sa teším tomu, že už druhým rokom je v našom centri vďaka mestu zrealizovaná táto aktivita, a to z dotácie a rozpočtových prostriedkov mesta Holíč. A lektorom je pán doktor Svoboda, ktorý je pre nás úžasným človekom a vynikajúcim odborníkom v tejto problematike. Témou i názvom seminára boli vzťahy, ich zákonitosti a dôsledky. Z úst renomovaného odborníka v tejto oblasti si takmer 50-ka výhradne ženských účastníčok vypočula mnoho zaujímavého o fungovaní vzťahov v detskom kolektíve a súvisiacej problematike. Především potrebujem sdeliť nové informácie, co víme o vývoji dítěte v děloze, přesně jak vznikají vztahy, pak jak se vztahy vyvíjejí a proč je takový rozdíl mezi dětmi před 20 lety a dnes a jak se k tomu musí postavit učitel, který dneska ztratil roli přinášeče nové informace, ale hlavně se musí stát vzorem. V každém případě cílem je inspirace, protože jestli se vůbec můžeme změnit, tak pouze v tom povrchním. Ale to nejdůležitější je uvědomit si, že vše má vývoj a já jako učitel nemohu zůstat pozadu. Čili předpokládat, že žák přijde za mnou, je dost špatná. Je třeba přijít za tím žákem a mým cílem je vlastně ukázat těm učitelům nebo přítomným, kudy ta cesta může vést. Zúčastnené pedagogické pracovníčky z materských škôl a zariadení zaoberajúcich sa prácou s deťmi a mládežou sa mohli dozvedieť veľa zaujímavého aj z odpovedí na ich otázky v diskusii, ktorá bola na programe v záverečnej časti seminára. Očekávam, že sa budú tázať na celé konkrétne veci, takže príklad, co mám dělat, když žák je pasivní, poslouchám P3, má sluchátka, ja chci zaujímavé, co mám tady dělat, tohle očekávam. Odborný seminár pre pracovníkov zaoberajúcich sa výchovou detí a mládeže sa v Holíči uskutočnil v tejto forme po druhý raz. Organizátori chcú vo vzdelávaní pedagogických pracovníkov pokračovať aj v budúcnosti ďalšou zaujímavou témou.